Azul. Ɣef lewhi n 4 n tmeddit n wass n lǧemɛa i tewweḍ terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ɣer temdint n Mustɣanem, d anda ara d-texdem yiwen n stage di lcomplexe umi qqaren AZ. Stage-akini ad yili d wis sin mbeɛd win i d-yellan deg Uqbu. Di tirza-yakini ɣer Mustɣanem, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel tsedda ara yid-s sin yimyuraren, Juma akked Daybac, mbeɛd imi Docteur Ǧaǧwa, amejjay n la JSK, icukket belli sɛan aṭṭan coronavirus. Imyuraren n la JSK yewwḍen ɣer Mustɣanem, steqblen-ten-id imsebɣiyen neɣ les supporters s tmuqnin ijeǧǧigen, u ṣewwren-d diɣen, ṭṭfen-d kra n ttṣawer dinna deg wemkan, ladɣa imḍebbren akk d wid yerzan ar dinna. Asleɣmay yettwassnen Mass Ayt Ɛebdelmalek Ḥsen, yella-d yid-neɣ en direct neɣ srid di Sudan, anda i d-yewwi awal ɣef d acu i ilaqen i la JSK akken ad taẓ ar zdat. Yenna-d ḥaca le travail, lxedma, lxedma, bac ad taẓ ar zdat la JSK, wa d-uɣal ɣer wemkan-is, ihi si trebbeḥ, tettawi les titres, d ayen i s-nettmenni. Tanemmirt i Mass Ayt Ɛebdelmalek. Ad nuɣal ar isallen nniḍen, akka am akkenni i d-yeqqaren belli l'USMA txebber-d neɣ tberreḥ-d, tenna-d belli tezmer, txebber-itt-id la FIFA belli tezmer tura ad d-recruter, mbeɛd imi ad d-recruter les joueurs nniḍen, imyuraren nniḍen, mbeɛd imi txelleṣ neɣ ifuk, tefra temsalt-nni n Prince Ibera, yiwen umyurar i yellan niqal ur yettwaxellṣen ara, yeccetka am wid n la FIFA. Dima l'USMA txebber-d imsebɣiyen-ines neɣ les supporters-ines belli imyuraren-ines akked staff technique i blokin di Fransa ad d-awḍen ass n lḥedd 20 cutamber deg yiwet temsrifegt ara d-ruḥen, wa d-awḍen ad rzun ɣer usensi Mazafran, l'hôtel Mazafran, anda ad xedmen le protocole sanitaire i tenwa ad t-exécuter. U diɣenni ad xedmen yiwen n stage ass n 11 ar 25 ṭuber di Mustɣanem, anda ad d-yeḥḍer akkit l'effectif n l'USMA.